mo. Anak. Tagabyon mo eh. Tagabyon mo eh. Laklakayan ka na eh. Anak ka na kayo mo. Tagabyon mo eh. Ngamin eh. Ibatam tagabyon mo. Apo. Maya dagito yung mais ko. Ori kang laminulaan ti dalan ni. Kita man lang na may maya talaga tinaagom. Wana man hinig. Nahong ko nga minulaan day ta dalan. Di awan ko mati kwa. Ti kastoy ka pipintas nga mais ko. Kung wala man hinig kay. Maya ta kwa. Hanga naririti ka ruba. Nga kwa. Apo. Kastoy nga. Nadapunak mo lang dato yung nakag-agom itidagan. Maya man. Deta nga jajar mo. Apay. Si ka ni kampay. Apay, hanak may mga matay. Nasakit ti tumtumang ko nga rodan kakapag na dito yan. O, kaapay. Atin tinagsasangat nga banbantayon. Kaapay nga, agsang-asangat ka, agbambambantay ka ng basong Maya man iti jijar mo man. Kaya daldalo sa kartimulak. Idi ubingak. At dati dalan dito yan. Dapat darat na. Idi ubingak. At dati dalan dito nga sa Ismitros. Kaya di ubing ka at talakay ka, awan si dalanan, napukawan. Apay mga kasama laon iti kinaagom mo. Apo, idi sinalda ka di nga kwa, sayang nga ron daytoy dalan. Apay nga minulaan mo pati dalanan. Mano nga iras. Di ka lang nang ibati matin ti pag naanan ti karisunan kasano pa makapag natinuangan dito yan nga. Apay, usup-usup pa yan, tika rizon. Darito yung amin iti dagam apay nga nakadkadanon maditan. Darito yung timula na namulaan mo maamin na kasano pa yung agdalig tatat ti karison dito yan na. Manong, hanga uso ti karison tatan. Idi ubing ka, uso ti karison tata. Kwan harvester, reaper, kuram nga gapo ti DA. Ura kasano nga makapan pwede di kuliglig mi dito ikin JL plan. Hangar nga masabang ti kulig. Kadaanang ka, mula at sayang dito. Kasala makapatagar-gar ka pa yung ti daldali man nga. Kasama obra mo. Kala nga ijudo karate atras abante ko na kinyan. Darito itimuhon mo. Tapay nga minulaan mo titingnanan. Anapay ti pagnaantatan. Pasikig nga ti pagnapay ti tao tatan kasta. Ajinong mo ta agad jas. Agking kasta na agking kasta. Maya man day nga rason mo. Aji karison mo ikam ti palig na ta Madi day ta kasta nga kinaagom mo iti daga. Awan ata. Ang kitaam natay ti mulam. Ang ti kinaagom mo natay ti mulam mo. Awanin. Mayat mo DJ Banger di banda na jay. DJ dito yung nga dito nga min jidagam. Ay anya ti kaya mo nga. Anya ti kaya mo nga parwaran. Kita ti panagmulak ni. Darito la patinggana di kanyak ni. Okay so. Milulaan mo ti dalan nga nakat atidog nga minin ni. Okay may sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 nga iras o di sayang. Gumyo nga min ti dagdaga. Nakatado ata di nagpipintas ata no problema ti pagnaam. Apanta ti kapitan. Apanta di kapitan ta no masulbar dito yung problema. Nga ni kapitan ta kwata. Awan mo tinay. Kabagyak ni kapitan. Uwan ko na. Gabula ta sa dagkay mo tin iti kwan iti sakan ni kapitanon. Talaga. Hanga mabalin ti kasta. Agtayab ka no kwa. Anak ka na kaya mo. Anak. Tagabyon mo eh. Tagabyon mo eh. Laklakayan ka na eh. Anak ka na kaya mo. Tagabyon mo eh. Ngamin eh. Ibatam tagabyon mo. Basta mula akno adati daga. Ibatam tagabyon mo nga ron. Hanga mabalin. Maditi kasta. Ngam talaga madiya. Madi mo ate. Mulaan daw. Ore siya kaji kumang ko dyan pandaminulaan. Dinagna di traktor na padalisan jigi ko dati. Eji mula da. So madi tagagom da kaya? Madi Awan ngamin nagagagom ko madaga. Naman nagagagom. Nono tiga patinggana isu ngamin ko ma. Isu nga talaga. Ngam mapay nga ta. Kaya ano mo pa kaya adang rute agom. Sa nga agom. Comment yung mga kabsat no apay nga ta. Uso pa nga agagom dati daga. Agagom dati daga.